Балалар, сендер Сақ патшайымы Әспеттер туралы білесіңдер ме? Балақай, Сақтардың Аморгатты патшасы болған. Әспеттер ханшайым соның сүйікті жары. Біздің заманымыздан бұрынғы 535 жылы Иран патшасы Кир Аморганың ерін шауып өзін тұтқынға түсіреді. Осы кезде Әспеттер ханшайым қалың қолды өзі бастап барып, күйеуін жау қолынан құтқарып алған десе, Сақ ханшайымының бұл батылдығы грек тарихшысы Ктесидің жазбаларында сақталған.